ajal on erinevates ainetes läbi käinud see, et missugused lennundusorganisatsioonid Eestis on. Ja mäletan, et esimese kursuse ajal rääkisime ka hooldusettevõtetest. See oli esimene kord, kui ma kuulsin aerohooldusest. Ja siis hiljem õppisime natuke lähemalt, et mis nad teevad. Kuna meil on olemale väga meeldinud hävitajad, siis me mõtlesime, et see oleks nagu väga hea koht, kuhu minna, et sellist kogemust saada. Aerohooldus on väike ettevõte, kus me hooldame treeninghävitajaid ja eraväikelennukeid. Et see on hästi kokkuvõtvalt täpselt see, mis me teeme. Meil ettevõttes põhimõtteliselt tehakse kõike ja see tähendab selliseid rutiinseid asju nagu hoolduse käigus ikka, et paneelid lahti, et sa näeksid üldse lennuki sisse. Aga saab ka selliseid teistsugusemaid töid teha, näiteks mis meil oli sesna värvi eemaldus, mitu nädalat. Ja kaks nädalat 30 graadises kuumas võtsime värvi maha, see oli väga huvitav. Me tegime omad kostüümid isegi, ja. Sest et meil olid tööpoolt ka antud kostüümid, aga et oleks ekstra kiht peal, peaks vähem veerale jooksma, kuna väga soovitav aine on värvi eemalda, siis tegime prügikottidest lisakostüümid, kiles tegime mütsid ja see on väga tore. Praktikalt saad väga palju selliseid teadmisi, mida koolipingis õppides kindlasti ei saa. Et praktiliselt näha midagi ja sellega teha midagi hoopis teine, kui lihtsalt istuda loengus ja kuulata seda asja kohta. Lisaks isegi, kuigi meil on kooli jooksul koolipraktika ka, siis siiski on lennuki peal hooldusettevõttes tööde tegemine natuke teine kui see, mis koolis me saame lennukite peal teha. Me hooldasime ühte Britten Normanit umbes kuu aega. Ja kui me olime selle hoolduse ära lõpetanud, siis läksime lennuväljale magneetilist kompassi sättima. Ja pärast seda nad Taavi ja siis piloot natuke rääksid seal ja kuidagi mainisid, et nad peavad ikkagi katselennuga tegema. Ja siis meie esimene küsimus oli kohe, et katselennud, kas meie saame ka? Ja see oli nagu, et jah, räägime piloodiga ja umbes 20 minuti pärast meil olime juba õhus. Saime lendama. See oli väga tore.